La ko ta, live a. Live a la ko ta, video camera. A ba ko la mo. A bei lam he mi thau ai. Kipak um a, tangval le tangval kipat in la hoi tak mai ngaitha thei in a ki um a. A vêl a vêl in kipâk thu i va gen hi hen la. Mipite a la thip kit phot hitin, tu'in i short speech in vak lut vak hitin uh. Tangval Dolalem, short speech a hun mang dingin i vak ko ahi. Na, na khin deu lam deu, kei leng chung ka. Short speech i ngaithâk zaw phat phat le, nungak BBB la sa ding ah a la kisingsa kit dingin i vak hetsak ahi. Nitâk pha. Nuam i sa chiat nau maw? Kipak um a, tuni tâk hun tiang a hun pha ei pi Pa Pathian lopina chang hen la. Chuleh, tuni tâk hun a Pathian leh kochuam mite, khanglaite haw kisakna ka chan ziakin, hotute, vaihawmtute chu kipâk thu ka va gen masa ahi. Short speech ahi ziakin, short deu ka gen khâk le la hethiam unla aw. Chom speech hile chomcha gen ding ka hia. Ziak a chun chomcha gen in kisai tin, i khanglai, i kochuam masawn dan leh khanto dan et in kipâk a um a, lungdam le a um a. Bangtik leh zia gual hun i hung kimu thei diam, zia gual hun i um thei diam ti hi i kochuam kipat tilte, khanglai um ti laite haw i geldok lai in, zia gual le la mang a le la kimat phalo ahi. Ahinla tu'in, sorry, direction diklo dan ahi ma. Zia gual hun pha i mu ding bang hi a la kilamet bêk lo ahi. Ahinla Pathian in i puinate hi i ngaitua lai in kipâk um i sa a, i khangto a. Tu'hin kipâkna ma ma khat chu i kochuam ah hin soloist maw, solo la sak thiam le mi 20, 30 lam ki um ta. Zia i vak gel leh chu kipâk um ma ma ahi. Nang a la sak ding mi khat le kimu zo lo lai khan lungkham a um thim a, tu a hi chu mi 20 val khat